قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Бизге бугюн хыйлы заман Атланавул деп айтагъан юртну имамы болуп ишлеп тургъан, хыйлы йыллар Буйнакск шагьардагъы Сайфулла Къадини атындагъы Исламский университетде дарслар берип ишлеп тургъан агъабыз Али гьажи гелген, къардашлар. Шунда болма тарыкъ. Шогъар, иншаллагь, ваъза-насигьат этмеге сёз берейик. Али гьажи. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، أطيعوا الله رحمكم الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьны сыйлы ва гьюрметли саламлары болсун баригизге де, Халимбекавулну жамаатына. Аввал оьзюмню устазымны атындан сизге, Гьасан дадам айтгъан эди, бизге тапшургъан эдилер. Къайда барсагъыз да, насигьатлар этип, жамаатлагъа мени атымдан «Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь» деп, мени саламларымны етишдиригиз деп айтып билдирген эди. Шо устазымны атындан баригизге де Аллагьны сыйлы саламлары болсун. Я Аллагь, Аллагь къабул этсин жума намазларыгъызны, этеген ибадатларыгъызны, яхшы амалларыгъызны барыгъызны да. Мен бу сизин имамларыгъыз йимик арив сёйлеп де билмежекмен мен. Алдагъылар, мен ишлемегеним хыйлы да бола. Иште билеген бир калималарыбызны айтайыкъ. Ислам къагъа геледи. Гел, бу китапны, Арслан дадамны китабындан алып язгъан эдик муну. Больницада бир 13 йыллар алда авруп ятгъан заманда, бу китапны оьзю Къазанышда ишлеген заманда, шу мени оьзюме этген насигьатлары шондан алгъан эдик. Шону гьакъында бир-эки затлар эсгерейик. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Къардашларым, ислам динни аслусу бары да халкъны, имам болсун сюйсе, къади болсун, будун болсун, бары да халкъ бусурманлар, бары да халкъ бир-биревню динге чакъырма. Инсан оьзю бусурман болгъанман деп айтып, бусурманлыкъны ичинде турагъан адамны оьзлер бары да халкъ бир янгыз къадиге теберип къоймагъа тарыкъ тюгюл. Огъар къади айтып турмагъа тарыкъ, осу этмеге тарыкъ, огъар теберип къоймагъа тарыкъ тюгюл. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бизин барыбызны жамиятны межитге жыйып, барыбызны да бир-бирибизге къардаш этген. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны аввал оьзю межитде биринчи этилинген дюньяны ичинде иш, биринчи этилинген амал межит къургъан. Сиз оьзюгюз де билесиз, историяларда гелген заманда, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Мадинагъа гелген заманда, Маккадан Мадинагъа гелген заманда биринчи межит къургъан. Бу гьажгъа баргъанлар гёрген сырына. Шону учун бусурманланы жыйгъан биринчи ол Аллагьны уьюне, Аллагьны рагьмусуну тюбюне жыйгъан биринчи ол. Шонда жыйылгъан заманда шондан таба башлангъан ислам динни башы. Аввал Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бир-биревге татывлукъдан башлангъан. Ислам динге гиргенден къайры, ансарланы да, мугьажирлени де экисин де бир-бирине къошуп, бир-бирин къучакълашдырып, шондан башлангъан. Шолай башлангъан ислам динни башы. Шондан сонг бизге ислам динни арканларын, ёлларын, къайдаларын, башгъа затланы да уьйрете туруп, бир-бирибизни арабызгъа ислам динни хасиятын, къылыгъын, амалын, бары да ёлун гийирген бизге. Биз тюз ёлларда юрюсюн деп айтып. Гьали бирлер сорамагъа бола, айтмагъа да бола бирлери. Я, алдынгъы адамлар, асгьабалар да болгъан, асгьабалар да сизин йимик адамлар болгъан. Биз асгьабалар тюгюлбюз чю дей. Гьали адамлагъа айтсанг, олай болгъан деп хабарлайгъан заманда, о адамлар эсгерип айта, биз асгьабалар тюгюлбюз дей. Асгьабалар йимик биз болуп болмайбыз дей. Яхшы, олай болгъан заманда алып къарайгъыз асгьабаланы, разияллагьу ангьум, барысындан Аллагь рази болсун олардан. Оланы бусурман болмакълыгъы булан нечик алышынды дагъы олар? Олар да эте болгъан яман ишлени. Адам оьлтюре болгъан бирлери, бирлери оьзгени яшларын сав кюйде гёме болгъан, бирлери хатирин къалдыра болгъан, нече тюрлю болгъан чы, олар да инсанлар болгъан. Амма Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны алдына гелип олтуруп, «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь» деген заманда, олар ислам динни ичине гирип, оьзлени къаркъарасында, тилинде, амалында, бар затын ислам динни алдына салды олар. Къалгъан артдагъы затын къоюп. А биз буса, биз де инанабыз Аллагьгъа. Ну, инанабыз биз, бизге онгайлы кюйде инанабыз. Межит ичинде барыбыз да бек арив инанабыз. Бирге чыкъгъан заманда амал ёкъ. Кёп сёз бар, амал ёкъ. Бусурманлыкъ булан яйылгъан нече адам, межитлер бар, арив, бар заты арив, инсанлар бар да, халкъ бир-биревню уьстюнде обсуждениеде. Палан олай этген, бу булай этген, текеренге оьзюне бир де бурулуп къарайгъан гиши ёкъ. Ба, янына къарагъанда чы, вообще тюз адамман деп тура оьзю. Бириси ону гьакъындан сёйлей, бу муну гьакъындан сёйлей. Амма бетине барып, «Эй, ассаламу алейкум, къардашым, сен шулайсан», — деп айтагъан гиши ёкъ. Сюртюп бар да заманда бир-биревге гирип тура. Бу булай гелмеген ислам дин, къардашлар. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны асгьабасы Умар разияллагьу ангьу, оьзю бар, оьзю бар, сиз буланы гьакъында кёп эшитгенсиз. Умар разияллагьу ангьу халифа болгъан заманда да оьзю асгьабалагъа бир керен чыгъып айтгъан деген: «Эй, мени асгьабаларым, ёлдашларым, къардашларым, ювукъларым, гьали мен халифа да болдум, мен уллу да болдум, бугюнден сонг сюйгеним этежекмен сизин арагъызда», — деген заманда, бир асгьаба туруп деген, къылычын да чыгъарып айтгъан: «Я Умар», — деп айтып айтгъан, йызда тартып алдына. «Шу ёл, — деген, — Аллагь ёл гёрсетген ёл, — деп айтып айтгъан, — шу ёл. Сен шундан чыкъсанг, елкенги гесип аларбыз», — деген. Къарайгъыз, асгьабаланы нечик къатты иманы болгъан. Гьакимлер болсун, Гьасан разияллагьу ангьу, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны оьзюню, Али асгьабаны уланы, пача болмагъан, халифа болмагъан. Амма барып, затда, пачаланы уьстюне, халифаланы уьстюне юрюгенде не юрюй болгъан халкъ барысы да. Барып айта болгъан: «Палан халифа шулай эте тура, шогъар гьакъ затны айт», — деп айтып. Гелип деп айтып айтгъан, Гьасан разияллагьу ангьу айта болгъан бетине ону: «Сен Аллагьдан къоркъмаймысан?» — деп айтып. Алдынгъы пачалар, алдынгъы алимлер, алдынгъылары къырыйында эки адам сакълай болгъан. Эки гьафизни, Къуранны гёнгюнден билеген. Оьзлер олагъа билдирген болгъан: «Аллагьны калимасын сиз гёнгюнден билесиз. Эгер де мен шу ёлдан чыгъып гетип барамсам, мени токътатыгъыз, Аллагьны ёлунда сакълагъыз», — деп айтып. Аллагьны хатири учун деп тилей болгъан олар. Гьали буса бетине айтсанг, оьзюню къуру душман бола бары да халкъ. Тюзсюз юрюген заман эсгер, уже всё, битди, сени булан араларда салам да бите, шишип къалай билгенде. Олай затлар болмагъан, къардашлар. Исламда олай гелген зат тюгюл. Ону учун, къардашларым, бусурманланы ичинде, мен сизге бугюн гелген заманда булай башлагъаным, бусурманланы ичинде аврувлар бар, бусурманланы ичинде. Биз сёйлеген булан, мунда имамлар айта, женнетге гиребиз дей, бирибиз жагьаннемге йиберебиз, бирибиз о янгъа, бирибиз бу янгъа деп турабыз. Но къайда барагъаныбызны бир Аллагь биле, не етишип барамсакъ да. Бизин иманыбызгъа гёре, инанмакълыгъыбызгъа гёре, амалыбызгъа гёре, къадарыбызгъа гёре болажакъ бизин этген ишибиз. Амма тюзленмек Аллагьу Тааладан, къардашлар. Ону учун бир-бирлеге бусурманлыкъны ичинде татывлукъ, бирлик, къардашлыгъыгъыз болмаса, гертилигинг болмаса, сени бусурманынг болмаса, сенден бусурманынг пайда ёкъ. Нечик, мисал учун айтайым. Элементарный адам. Межитге геле эки жагьил адам. Бирисини аркъасы ачылды, къулакъ тешигине де гирмей. Яда буса бириси эшитсе, гете тура къырда бир ерде болгъан. Мисал учун, мен де боламан адашып, сен де боласан адашып. О да бола адашып, мени ичимде бар эми шайтан, сеникинде де бар, осунда да бар. Бир-биревню гёрген заманда, ичиндеги амалларын гёрген заманда, шону тартып йиберип, ай, къардашым деп айтагъан гиши ёкъ. Ёкъ чу, бар буса айтыгъыз, мен билмеймен, магъа ёкъ болгъан. Артындан кюлеп туралар, сонг арты ортагъа чыкъгъанда, бар халкъ мысгъыллагъандан сонг, гьа деп тура. Къачан йыгъыла экен шу адам, шу адам къачан мурат болажакъ деп тура шу. Шо саялыгъа бир-биревню ичинде бир-биревге аркъа таяву ёкъ, къардашларым. Аслу оьзю бусурманланы ичиндеги шо да бузулгъан. Гертиликни айтмайгъан саялы. Гьали мен сизге эсгерейим бир намазны гьакъында. Шуруту салат деп айтып, намазны шартларыны гьакъында. Бу намазны шартларыны деп айтагъан заман, намазны, оьзю намаздан саналмай бу. Бу санала намазгъа гиргинчеге этмеге тарыкълы затлар биринчиси. Биринчиси, намазны вакътисин билмек. Гьали сен намаз къылагъан заманда билмей, Мен ният этдим палан намазны къылмагъа деп къылсанг, эгер де намаз болмагъан буса, сени намазынг болмай. Ону башгъа ерде къыблагъа чыгъып гетген заманда, бу оьзюбюз маканларда, бу ерде турагъан заманда бизге белгили о. Халимбек авулда намаз чакъырыла, Атлан авулда чакъырыла, шагьарда чакъырыла. Неге? Мунда бары да бусурман, тавуш геле сагъа къулагъынга. Гьали сен чыкъдынг шагьаргъа, Магьачкъалагъа. Чыкъдынг, Москвагъа гетдинг, яда буса къыргъа гетдинг. Сени къулакъ тешигинге де гелмей. Олар намазны вакътиси, бу сен бусурманлар. Башгъа мен сизге муну айып этип айтагъаным тюгюл. Мен де сизин йимик бусурманман. Гёрген заманда ичин къайнай адамланы. Бир де бола чы бир, битди, Дагъыстан территориясындан чыкъды, бусурманлар битди. КамАЗистлерибиз бар, бизин бирисилерибиз бар, бирисилер бар. Я не болур, тёлеп этип къоярман дей. Мунда турагъан заманда сагьатгъа къарай, мунда номерлерин сала, вакътилерин сала, Аллагьу акбар деп. Къыргъа чыкъды бу. Мен бир керен Москвагъа баргъан заманда, инимни яшына алып баргъан заманда намаз къылгъан эдим тюню. Гелип бириси тутуп мени ичине багъып гетди. Неге деймен, сен мунда не положенный ерде намаз къылгъансан дей бу ерде. Кимни территориясы? Жугьутну территориясы. Жугьут буса да ихтияры бар шунда къылма дегенге. Алып барып мени наказание этебиз, олай-булай деп болгъан, артда ахырда да гелип магъа айта бизин дагъыстанлылар. Я мунда олай сюйген кюйде айланмагъа герек, айланагъан ер тюгюл чю бу дей. Я мен айтаман, я, эй, къардашым, мен чи бусурманман, мен Аллагьу акбар деген заман намаз къылма тарыкъман, къайдамса. Сени бусурманлыгъынг къайда деймен. Я биз шунда гелген заманда айып этмей къой, шуну оьзюбюз билеген кюйде этип къоябыз, яхшы болур. Тюгюл буса айтыгъыз, арагъызда барыгъыз олтургъансыз. Айтыгъыз. Яда булай алып къарай, вакътиси гелген намазны. Баргъансыз, мисал, уьйдегиз ягъагъа. Сен бек намаз къылагъан гишисен, о тешигине де гирмей. Я ахшам болгъанда къыларман дей, мунда ачылгъан гюню сачын, я къайда болсун да сен намазынгны къыл. Я сен неге сагъа оьзю онгайлы вакътиде намазны вакътисин билесен, мунда межитге гелген заманда. Сагъа оьзю башгъа ерлерде болгъан заман. Гьали сизге аввал вакътисини гьакъындан айтаман, мени булан болгъан случай. Гьали гелдик. Битген заманда мен къарадым, бу бек ажайып болду. Ким экен шу башын? Къарайман, бир уллусу гиши бар, къарап. Мен огъар барып сёйледим бугъар. Бу айтды, сен бек интерес этип турасан межитге гиши, гелер мунда, деди магъа. Гирди оьзюню ерине. Магъа сорав бере. Маккада бир керен намаз къылса дей, бир ракаат намаз нече мингге тенг геле дей. Барыгъыз да билесиз чи, 100 000 ракаатгъа тенг геле. Этмейми? Эте чи. Магъа айта, гьали де къара дей, шу тюкенни ичине айланып къара, нече адам бар дей шунда. Болсун дей, 200 адам, 300 адам. Шулар гьариси 1000 долларгъа алсын дей табакъ да, бисмиллагь, бу айта магъа. Аввал калькуляторну артдыр дей магъа айта. Артдырдым мен. Сумма чыгъа бир гесегине. Гьали айта бу, шунча гишини намазларын артдырар, бу янгъа багъып дей магъа айта. Я 400 гиши болса, 400-ню артдырса, 100 000-ге нече эсе, миллионлар болуп чыгъа, тюгюлмю? О айта, о гиши, гьей, аявлу къардашым, сен Маккагъа гелгенсен дей, сююп оьзюнгню ватанынгдан, сен гьажны сыйлайман деп айтып, сен дей Аллагьны алдында муна мунча минглер булан савабын къайдан берейим дей, савлай мюлкюм тюгюл, Макка, Мадинаны барысын сатып къойсам, неме болмаймы чы деп йылады о гиши. Эсиме гелди, о, гьали сеники де ёкъ экен, билмеймен, о яшны. Мен болгъан бусам, барып тартар эдим, ичинде къояр эдим, къоюгъуз деп айтып. Муна магъа бир гёрсе, артда магъа о гиши магъа бир зат айтды, бир зат уьйретейим, балам, сагъа, деди. Яда намаз чакъыргъанда къыл, деди, межит ичинде намазынгны, деди. Яда, деди, намаз чакъыргъан ерингде къыл, деди. Сен шолай этсенг, адашмай гирип боласан, деди. Амма бираз артгъа багъып тебереме башласанг, аввал вакътисинде, битди сени ишинг, шайтандан болмасан, сен уже адашгъансан, деди, битди сени. Сиз де шо оьзюгюзге къарагъыз, магъа болгъан зат айтаман сизге. Экинчиси, къыблагъа бакъмакъ. Гючюнг чатамыса. Гючюнг чатагъан деген заманда, къыблагъа деген заманда. Бу масъаланы ичинде биревлер поездде бола, самолётда бола, буланы къылагъан кюйлерин билесиздир. Бирдагъы бу ерде бир масъаланы къошмагъа сюемен сизге, о билмеген затыгъызны гьакъындан. Гьали адам авруй. Яман аврув, мисал учун, тебенип болмай. Оьлюм аврув болсун, нечик болсун, но сёйлеп бола, не этип бола, адамгъа къарап болгъан заманда шо адамны болмай буса къыблагъа бакъдырмагъа тарыкъ. Шо адамны тюзлемеге тарыкъ, шо адамны. Болмай чы, болмай. Шо къырыйындагъылагъа борч бола. Къырыйында олтургъанлагъа борч бола, къыблагъа шону бакъдырмагъа, этмеге. Шо адам оьзю болмай буса да, ятгъан кюйюнде этмеге тарыкъ бола шо намазны оьзю. Болагъан кюйюнде туруп болмай буса, ишара булан, гёзлери булан, нечик этсе, намаз этеген кюйде этмеге тарыкъ. Огъар къутулмакълыкъ ёкъ. Сонг артда уьчюнчюсю, муна лап да бек, мен оьзюм гьар гюн гёрюп турагъан зат, мен алда имам болуп ишлеген заманда гёрмей эдим жагьиллер, гьали гёремен. Бизин яшлар, сизден айрылса, сийип де билмей, чичип де билмей. Сиз кюкюгюзде гелеми жагьиллер? Билмей, валлагьи билмей, герти айтайым мен сизге. Нечесе халкъ бар, муна нече керен баргъан заманда, гире туалетге, эретургъан кюйде эте, яхшы этсин. Мен ону этегенине мени де затым ёкъ. Аявлу къардашым, сийдик нажас тийген заман намазгъа тиеми, тиймейми? Сен оьзюнг жавап бер. Тиймей деп сен жавап бережексен чи. Болмай. Авратынг ачылды деген заманда намаз къылабыз. Муна бизинки, меникинден башлап шу этдирип шу такъылгъан шар бола. Дюр чю. Шу этдирип текеринге барса, шу этде туруп къалабыз, тюгюлмю? Харт деп аркъабыз ачыла. Намаз бузула уже, авратынг ачылды. Авратынг не зат деген иши? Муна шундан уруп, муна шундан. Ондан да бек бетер дагъы да. Бусурман къардашынг бар къырыйынгдагъы. Гёрдюнгмю? Гёрген заман ону тюзлейим деп де айтмай. Эй, къардаш, намазынг болмады дей. Бирлери бар, мен билемен нечик этегенни, сен башынгдан сугъулма деймен дей. Я къардаш, беш керен де къылып тур, сен намазынг болмай. Авратынг ачылгъан. Шону учун, къардашларым, бусурманлыкъ деп айтагъан затны башындан эсгерейим сизге. Бусурманлыкъ деп айтагъан бир-биревню тюзлемек. Гёрдюнгмю айыбын? Ону ортагъа салып окъутма. Огъар айрыча гелип, огъар айт, аявлу къардашым, шулай деп айтып бетине айтсанг, о адам тюзлеген гиши боласан. Сен огъар ортасында айтсанг, халкъ ичинде, сен ону биябур этген адам боласан, къардашым. Сонг дагъы да, къардашларым, мунда дагъы да, муна бу дёртюнчюсю, оьзюню опурагъын тазаламакъ нажасдан. Поп тийди, сийдик тийди, башгъа зат тийди. Сен тазалыкъ эт. Туалетге гирдингми сен? Гьали мисал учун бола биле, эргишилерде болгъан аврувлар. Туалетге гирген заманда сийдигин ярт этип, тартып къояйым демей, жувуп. Эгер де сени оьзюнгню, о сени авратынгда къалгъанса сийдик, сен мекенли кюйде тазалап этип этсенг, турсанг да сени къалгъан буса, шо сени намазынг болмай. Сен намаз жувунгъунча болмай сени намаз. Намаз къылгъанынг нечик болсун сен? Ону учун жагьиллер айрокъда туалетге гирген заманда Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзюню башлап уьйретген гьажатдан башлагъан туалетден. Гирген заманда Пайхаммарыбыз алайгьиссалам олтура болгъан шулай, олтуруп эте болгъан. О замангъы капирлер мысгъыллай болгъан, къара, къатынгиши йимик олтуруп эте деп. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам уьйретген бизге адам болмакълыкъны нечик юрюме тарыкъ экенин, шондан башлагъан. Шо затда муна шу яшланы ичинде жагьиллер, бу имамларыбыз эсгереди. Жагьиллер, мен сизге айтып да боламан, гёрюп де боламан айтып да, 50 процент этмей бириси. Къулакъ тешигине де гирмей. Шолай этип, гьар къурт деп этип, битдим, бар намазгъа, эретургъан кюйде эте барысы да, якъты-юрту кюйде айланалар, индемей. Айрокъда шу сийдик булангъы вопросда шу олтуруп эретургъан жагьиллер бар да якъ. Билмей, олай нечик этегенин. Мен бирисине англатгъан заманда, олай этем дагъы деп де сорадым бириси. Шулай затлагъа айрокъда сиз, уллулар, межитге юрюйгенлер, къартлар, шу бир-биригизни уьстюгюзге баргъан заманда, гьали сен уллу болгъансан, бес сагъа акъ гирген, сакъал битген, я 70 йыл гелген заманда, баргъан заманда палан дюньяны гьакъындан сёйлей, уьстюнге гелген заманда, я олай, булай деп туралар, сен де зат деп. Я шолай уьстюне баргъан заманда, аявлу къардашым, жумагъа юрюйсен сен, бириси юрюй. Шо Абдуллагь гьажи айтгъан, Ислам гьажи айтгъан, бириси айтгъан имамланы сёзлерин англат олагъа, яшлар, намазны шулай къылмагъа тарыкъ деп айтды. Сонг артда, къардашларым, бешинчиси де оьзюню опурагъын тазалап, маканы да таза болмакъ, аркъасы да таза болмакъ, сийдикден, нажасдан, олтургъан таза болмакъ. Шу затлагъа, къардашларым, шу беш де затгъа, бир зат да къыйын зат тюгюл. Мен сизге Аллагь учун тилейим. Башгъа насигьат болмай, шуланы гёрген заманда мен бугюн де гёрдюм шону, шагьарда да гёргенмен, гьали айта тураман сизге. Шулагъа бек агьамият берип. Гьали энди Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан, бир намазгъа гиришейик. Гьали намаз деп айтгъан заманда, аявлу къардашларым, ювукъларым, гьали бирдагъы бир уллу хатабызны айтайым сизге. Биз гьали барыбыз да намаз къылабыз шунда олтургъанлар, дюр чю. Намазны биз нечик къылабыз? Сиз оьзюгюз, бу сагьат къыйын зат тюгюл, адам оьзюн оьзю вычислить этмеге, къарамагъа, алда оьзюн къаратып, тергеп къылмагъа тарыкъ болгъан. Дагъы бир зат этмеймисен, бу Абдуллагь гьажиге барма заманынг ёкъ буса, огъар барма заманынг ёкъ буса, о имамны янына, бу дюнья янына барма заманынг ёкъ буса, телефонгъа да салып, муна камера салгъанбыз. Телефонгъа да сал алдынга, намазынгны къыл, къычырып. Сен сонг къара, сен этеген намазынг къыйышамы Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам этеген кююне, ёлуна, къайдасына къыйышамы? Къыйышмай буса, уьйрен, къардашым. Нечесе инсанлар бар, алгьам охуп билмейген. Нечесе инсанлар бар, бисмилла айтып билмейгенлери бар. Нечесе инсанлар бар, нечик этегенин де билмей. Айтгъан заманда мен сизге бир мисалны эсгерейим. Мени къуракъларыма гечген атам гетди дюньядан. Ону бир къурдашы бар эди ёлунда. Булар намаз къылып турагъан заманда бир гюн межитде айта, ниятланы гьакъында, ону-муну гьакъында деген заманда бу сорай: «Абдуллагь, шо ниятын нечик айта тура, шо жума намазгъа ниятын?» — деген заманда, бу сорагъан атам: «Я, сен 25 йыл бола бизин булан намазгъа нечик этесен?» — деген заманда: «Я, сен халкъгъа билдирип къойма, айып этме. Шу мен не этдим, халкъ этгенни этмеге фарз, Аллагьу акбар», — деп, шо къылып тураман. 25 йыл. Гьали ону биле чыкъма. Сен нече йыл болур экен намаз къылгъан? Ай, биз де билмей турасан гьали де. Бизин гьукмубуз геле, о гиши этген затгъа, мен сизге мисал учун айтгъанман ону. Сен бир керен сама бурулуп, оьзюнгню къаркъаранга, оьзюнгню этеген кюйюнге къарагъанмысан сен? Нечик болагъанынгны? Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде эсгере, токъташгъан гьадисинде: «Къабургъа гирген заманда биринчи гирген суал, гирген заман намаз гьакъындан болажакъ», — деген. «Намаздан, — деген, — сиз, — деген, — сиз къутулсагъыз, къалгъан затларыгъызны Аллагь гечер», — деген, рагьмат этер деген. Нечесе инсанлар бар, межитге гирип турагъан бу сагьат. Жумагъа гелип буса, 15 минутну ичинде, 20 минутну ичинде булар сизге уьйретип болмай, булар бир затны да. Боламы? Болмай. Ону учун оьзюгюзню тергетип къарагъыз. Гьажгъа бара, бирисилер бара. Гьажгъа баргъан заманда Абдулгьажи гёргенди. Бир нарушение этген заманда мал сойгъан, соймайман, къурдаш, шону да ялкъын этсин. Не къалгъанса шунда гел, башымдан гелсин деп къычырай эди. Буну къарайса да къычыра. Как будто оьзлер сойду да ону. Тюгюлмю, айтыгъыз, муна гьар затны алгъан тарыкъ биз этеген ёлгъа юрюген кюйде. Гьали намаз деген заманда алып къарагъыз, аявлу къардашларым. Намаз. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзюню токъташгъан гьадисинде эсгере: «Ким герти кюйде, таза кюйде намазгъа жувунуп, — деген, — Аллагьны алдында токътагъан заманда, — деген, — Аллагьу Таала къычырады, — деген, — малайиклерине: „Гьей, мени малайиклерим, мени палан Агьмат, Мугьаммат бир къулум токътады Аллагьны алдында. Мени калимамны оьр этип, Аллагьу акбар деп къол байлайбыз чы. Мен ният этдим палан намазны, Аллагьу къол байлагъан заманда, Аллагь айта дей: „Мени палан къулум мени калимамны оьр этип, мени алдымда токътады. Шо мени къулумну, — деп айтып айтгъан, — шону гётеригиз, — деп айтып, — шону гюнагьларын аркъасындан гётеригиз. Магъа къуллукъ этеген заманда шолар магъа таза кюйде этсин“, — деп айтып, Аллагьу Таала къычыра деген малайиклерине. Малайиклер гётере деген ону гюнагьларын. Гётерген заманда намазын къылажакъ деген шо къул. Нечакъы ойларынг бар, пикрунг бар, нечик къылса да къылажакъ деген. Намазгъа эретуруп, намазын къылып битген заманда малайиклер соражакъ деген: «Есибиз Аллагь, шолар, — деп айтып айтгъан, — шоланы гюнагьларын къайтарып уьстюне салайыкъмы, салмайыкъмы?» — деп айтып соражакъ деген Аллагьгъа малайик. Шо заман Аллагьу Таала айтажакъ: «Мени уллулугъумну уллу этген къулгъа лайыкълы тюгюл мени рагьматым узатып буса. Шуну салмайын, гечигиз», — деп айтып, Аллагьу Таала гечер. Бир намазны гечирип къалмагъа бола инсан, къардашлар. Амма биз къылагъан кюйде намаз нечикдир бизинки? Гьали биз алып къарайыкъ бизин бусурманлар къылагъан кюйде намазны. Гьали энни бу айтылынмай бу машинлагъа, къырда этилеген алагъа. Нечикдир? Намаз чакъырды, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар деп. Сен де, мен де къылма тарыкъбыз, борч, борч. Барыгъыз да билесиз чи. Намаз чакъыргъан оьзюню вакътиси гелген заманда шайтанны биринчи машгъул иши не затдыр? Я, бираздан сонг этерсен дей, магъа айта. Ёкъ буса адамланы сени ишлеринг къураша, шо моментде бизде къайын бола. Не билейим мен, шо аввал вакътисинден таймакъ шу. О чу бир талашыв бола. Я, бираздан этип къоярман. Яда буса уста гиши айта, я, шунда бир-эки мыхгъа къояйым дей. Бириси айта, булай этейим дей. Гьариси бир тюрлю пикру булан, менден башгъа бары да бир ойда. Шо аввал шону вакътисинден тайдырмакъ, шону юрегине тюшюп. Гьали Аллагьу акбар деген ёкъ, герти бусурман адам юрегине дертли бола. Болмуш шо намазны къылгъынчагъа. Шолай бола деп эсиме геле дагъы, билмеймен. Шону къылгъан заманда юрегинг ягъыл бола. Бош бола чы сизин, рагьат боласыз. Я, Аллагьгъа болсун, макъул этдим деп айтып. Шо намазны оьзюню шону башындан, шону оьзю шолай тайдыргъандан сонг, уже башлана. Я, бираз заман геч болдум, бираздан сонг этермен, бираздан сонг этермен, бираздан сонг этермен, сонг гётюнге тыгъыла мекенли кюйюнде, сонг барып чаба туруп, тез-тез Аллагьу акбар деп нечик де къыласан, нечик де къылдынг дагъы, неме, Аллагь сагъа бизге арив болду, нечик де къылдынг. Аллагь къабул этсин. Тюгюлмю, бизде тенг юрюген ёкъ. Бу башлап бир гюн булан битмей бу иш. Гьар гюн бар бу дав. Бу булай масхара дав тюгюл о. Тюбек булан уруп, уруп оьлтюрюп болагъан зат да тюгюл о, жаным. О шайтан даим ичинде айланып тура, о янда, бу янда. Гьар намазда, гьар зат деген заман намазны уьстюнде даим. Намаз чакъыргъан заманда шайкалары бар, не затлары барын да яя дей ерни юзюне шайтан. Айта дей, шо адамланы дагъы зат къалмады. Гьали намаз чакъырылды, Аллагьны калимасы оьр болду. Шоланы намазны аввал вакътисин тайдырыгъыз деп айтып юрюй деген бары да шайкалары. Она шо зат юрюмейми барыбызда ичибизде? Юрюй, къардашлар. Усталар артгъа сала, бириси олай эте, бириси булай эте, бириси исси сув излей, бириси сувукъ сув излей, бириси зат излей. Не билейим мен, шо гьалда барып турабыз дагъы. Сонг артда да сюебиз Аллагь къабул этгенни. Намазгъа эретургъанда да бизин булай мекенли тазалыгъыбыз да ёкъ. Муна бары да яхшы таза къылагъанлар да. Ай, бары да проблемаларынгны да къыласан, барысын да чечип, бары да затынгны да битип, ишлеринг де этип, салам береген заманда бир дагъы геле айтагъанда, намазны ичине гирип битгенде, помидор да салып, помидорну да алып, акъчасын да салып чыгъаман дей эди. Шолай дей эди магъа шо. Ана шо гепде, шо гепде энни Аллагь къабул этсин, энни къабул этген Аллагьны къолунда. Гьали мен сизге, бу бизде тенг къайда. Гьали энни асгьабалар къылагъан къайданы гьакъындан эсгерейим мен. Умар асгьаб разияллагьу ангьу, сиз бек билесиз, хабарланы эшитгенсиз. Умар асгьабны оьлтюрген, билесиз. Эртенги намазгъа барагъан заманда бир Умар асгьаб деген бирисине барып, бир адам болгъан, огъар айтгъан, о затлар эте болгъан, бичакълар, гьар затлар эте болгъан огъар. Я бир савгъат этсенг ярамаймы магъа бир зат деген заманда, о Умар деген, мен сагъа бир савгъат этежекмен, савлай дюньядагъы халкъ билежек сагъа мен этген савгъатны деген. О бичакъны этип, о бичакъны да агъулап, нече керен, тогъуз керен агъулагъан болгъан онда. Умар асгьаба бусурманланы арасында булай айланып тура болгъан, инанагъан гиши де болмагъан о, отда къуллукъ этеген гиши болгъан о. Шо Умар асгьаба намаз къылагъан заманда, эртенги намазгъа баргъан заманда, шо намаз къылагъанда Умар асгьабаны барып аркъасына чанчгъан. Эки-уьч керен уруп, Умар асгьабаны, гьатта айта, Умар асгьабаны да арты оюлду дей. Умар асгьаба разияллагьу ангьу йыгъылды дей. Асгьабалар тутгъан бу гишини. Умар асгьаба эси гелмей, шо вакъти эси гелген заманда, эй, къардашларым, оьзюгюз ойлашып къарагъыз Умар асгьабаны иманын. Умар асгьаба гёзлерин ачгъан заманда сорагъан: «Эй халкъ, жамаат, намазны тамам этдингми?» Сиз оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Адам ичеклери тёгюлген, къангъа батгъан эди. Яралангъан. Биринчи адам ачмагъан эди, Умар асгьаба сорай, разияллагьу ангьу, къатты токътагъан халкъ, намазны тамам этдингми? Къардашларым, шолай олар намазгъа эретургъан заманда шолай болгъан олар. Али асгьаб разияллагьу ангьу намазгъа эретургъан заманда къол байлап, «Аллагьу акбар» деп къол байлагъан заманда, Али асгьабаны бирев де танымай эди деген, ким экенин. Бир керен Али асгьабаны оьзюню къаркъарасына зат гирген болгъан бу, недир бу? Окъ. Булар билмей болгъан, я нечик чыгъарайыкъ деп айтып ону. Я наркоз ёкъ, я бир зат ёкъ. Бир зат ёкъ, зат этмеге. Али асгьаба буланы положениясына къарап, буланы чарасызлыгъына къарап, Али асгьаба айтгъан: «Мен намазгъа эретурайым», — деп. Намазгъа эретургъан заманда этерсиз деген, не этерсиз деген. Али асгьаб «Аллагьу акбар» деп намазгъа эретурду деген. Бары да намаз этип битген заманда, гёзлерин ачгъан заманда сорадым деген: «Мен намазымны тамам этдимми?» — деген. Къардашларым, живой кюйде гесген адамны къаркъарасындан чыгъарып алып. Сиз ойлашып къарагъыз, нечик токътай болгъан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны асгьабалары. Оланы иманлары да янгырмай, оланы бусурманлар да зат этмей, бизин иманыбыз болажакъмы да, 100 тюрлю пикру булан, 100 тюрлю ой булан нечик айланабыз биз, къардашларым? Амма шолай болса да, къардашларым, Аллагьу Таала айта деген, шолай ярты кюйде къылса да, мен къабул этемен деп, Аллагь рагьмусуну къапуларын ачгъан, къардашларым, бизин йимик заиплагъа. Амма биз шону да этмейбиз заманында да, шогъар агьамиятыбыз ёкъ. Адамлар уьюнде олтургъан заманда межитден гьайы ёкъ. Адамлар бир ишин этеген заманда намазгъа байлангъан заты ёкъ. Биз айтабыз, дюньясына да къарамагъа тарыкъ деп айтып, валлагьи, биллагьи, дюньягъа ишлеген кюйде ишлесенг, жагьаннемни ортасында болажакъ эдик барыбыз да. Болажакъ эдик. Адам оьле, оьлген заманда пикру алагъан гиши бармы арасында барып? Оьлгендей барып, эретургъан заманда барып тазия этеди. Бир керен сен ойлашгъанмысан, тамам, шу къабургъа мен гирежекмен деп айтып, къардашларым? Сен ойлашып къарагъанмысан? Бир хабарны эсгерейим сизге. Бир болгъан иш яшавунда. Бир оьлю жувагъан гиши болгъан бу араб далларда. Бир къурдаш болгъан эди дагъы, булар эки къурдаш. Кёмекге гиши гиригиз ичине деген заманда бу гирген оьзюню къурдашы. Булар жувгъан, йылай болгъан, гёзьяшлар да шарыллап агъылып йылай болгъан. Бек сюеген къурдашлар болгъан бир-бирин. Булар этген заманда муну гёме, гёмген заманда да къала къабурну уьстюнде. Артында эки гюн болгъан заманда бирдагъы бугъар сюек гелтире о зат гишиге. Къарай, бети, таныш бети бар. О заман ичине гиригиз деген заманда шо тюнегюнгю яшы атасы гире ичине кёмекге. Гирген заманда бу да йылай. «Неге йылайсан, киминг боласан?» — деп сорагъан заманда, «Валлагь, балам бола», — деген. «Билемисен кимдир?» — деген бу деген заманда, тюнегюн оьзюню къурдашы оьлген заманда, шогъар къыйналып деген тюнегюнден берли, дюньяда бир черик деп айтып, ахыратда Аллагь сенден гечсин деп айтып, гечеден эртен болгъунча тиледи деген, йылап, ялбарып Аллагьгъа деген. Эртен болгъан заманда Аллагьгъа айтды деген о алим: «Я Рабби, Есим Аллагь, сен эгер де мени къурдашымдан гечген бусанг, сен эгер менден де гече бусанг, магъа рагьмат эте бусанг, мени де ал шу дюньяда», — деп айтып, оьзю де бугюн эртен жан берди. Экибиз де йыладыкъ деген о жувагъан гиши, айта, къардашларым. Къардашларым, нечакъы да бизге ойлашма затлар бар. Амма пикру этип, ойлашып билегенлер биз кёп азбыз, къардашларым. Муса алайгьиссалату вассалам Аллагь булан сёйлейген заманда Аллагьу Таала айта, оьзлени арасында нечесе пердевлер бар эди. Аллагьу Таала булан сёйлейген заманда, Къуранны ачып охуйгъан заманда Аллагь айта, сени де, Муса алайгьиссаламгъа айтгъан заманда, мени де арамда 70 пердев бар эди. Амма Мугьаммад алайгьиссалату вассалам умматы Къуран охуйгъан заманда бары да пердевлени ачажакъман деди. Дагъы не сыйлылыкъ тарыкъ, къардашларым, бизге? Шо намаз биргине-бир Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам эсгерген, бусурман бусурманны айырагъан намаз. Сен каникулларынгда къылма намазны, каникулларда да къыл, къыйын болгъанда да къыл, тынч болгъанда да къыл. Бар заманда да сен Аллагьны таны, къардашларым. Аллагь сени о янгыз къалгъан заманда къабурну ичинде таныгъанны сюемисен, аявлу къардашым, сен таны Аллагьны. Имам Абу Гьанифа айта болгъан, разияллагьу ангьу, Аллагьны разилиги болсун оьзюне. Инсан оьзлер деп айтып айтгъан, инсан оьзю оьлегенин, оьзюню ибадатын, оьзюню ахырын ойлашмайгъан гиши деп айтып айтгъан, оьлегенде 90% имансыз оьлер деген. Гьали энди сиз оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Мен оьлемен деп айланаманмы? Сен айланамысан оьлемен деп айтып? Мен ки муну дайы боламан деп айланаман, оьлгенде де болмайбыз бизин токътатып. Къардашларым, ону учун бусурманлар, биз бусурманланы къоя-къоя бара турабыз, къардашларым. Алимлерибиз сёйлей бизге ибадат гьакъындан, дин гьакъындан, бар зат гьакъындан. Бизин бусурманлыгъыбыз гетип бара. Яйыла, яйыла туруп, бирлигибиз тозулуп гетип бара тура. Бир-бирибизге иржайып, «Ассаламу алейкум» деп, хант деп сукъабыз бар затны, инандырып къалмай тура, къардашларым. Тюгюл буса айтыгъыз, аявлу къардашларым, нечакъы арувбуз бетлерибизде, суратларыбызда. Амма къайда бизин гертилигибиз, бусурманлыгъыбыз, сюювюбюз къайда? Асгьабаланы бир хабарын эсгерип къояйым ахырында. Бир асгьаба, разияллагьу ангьу, затгъа, къазаватгъа баргъан заманда деген, къазаватны майданында асгьабалар ончакъы да бек сюе эди деген бир-бирин, жанындан, къанындан сюе эди деген. Къазаватгъа баргъан заманда, къылыч булан урагъан заманда, шо ерде къылыч булан урагъан заманда, Халид бин Валид айта: Бары да халкъ эсиме геле эди, мени йимик гъарипдир, Умар йимикдир, Али асгьаба йимикдир деп. Бириси къардашына тийип къалмасын деп, ону алдына чыгъып да ура эди деген къылычын деген. Шо кепде оьлмеге гьазир эди деген, ону алдына чыгъып, шо кепде мен оьлежекмен деп айлана эди деген, къардашын якълай туруп деген о. Шо асгьабалардан шо къазават битип, бары да оьлгенлер оьлген, яралангъанлар яралангъан, ташлангъанлар къалгъан заманда, янгыдан арап ярларда сув нечик къыйматлы бола. Гьали чи бары да условиялар, онда бары да сюйген кюйде. Алдын бизин аталарыбыз, уллуларыбыз нечик къыла болгъан экен, гьажинаны бириси аны, янгы аны тутумунда. Шолар деп айтып айтгъан, шонда да этген заманда шо тавуш геле давну майданындан. Ташлангъан сув, сув деп айтып, сув ичме деп айлангъан, бу сувну тавуш геле. Шо асгьаба деген, шо асгьаба оьзю сувну, шо сувну токътатып, ичмей, тынглап къарай, къайдан геле экен шо тавуш. Бу янгъа къарай, бу янгъа къарай. Сонг бир ерден гелип тавуш, сув деп айтып. Шо сувну янына, шо адамны янына баргъан, баргъан заманда сувдан, сувсаплыкъдан янып, къангъа да батгъан, оьзю яйылгъан, шо кепде жаны чыгъа турагъан адам. Шону авзуна багъып, шо ерде сув токъгъан адам, шо асгьаба. Шончакъы шо оьзю, шо уста битежек. Оьзюню нафсына ойлашмады деген, авзун ябып деген, сёйлеп болмай, ишарат деген, мунда барсын. Мундан оьтюп гетдим деген о бирисине. Бардым деген, шо да шо кепде йыгъылгъан деген, къангъа юзген деген оьзю шо авзун. Экинчи ёлда бугъар сувну толаман деп айланагъан заманда, дагъы сув да ёкъ дей. Айтмагъа биле кёп сув да ёкъ, бир стакан сув бар дей, бай. Шону толаман деп айланагъан заманда шо асгьаба бир дагъы ерден тавуш гелди деген, сув. Шо оьзю жан бере турагъан асгьаба авзун ябып ишарат деген, бар огъар деген, шо магъа. Чапдым деген, уьчюнчю адамгъа баргъан заманда, шу эринлери де ярылып, оьзю де ичи де ярылып, шу йимик сувсаплыгъындан гьалек болуп, шулай оьлюп тартдым деген. Тез-тез чапдым деген экинчисини уьстюне, ону да тапдым деген, сувгъа янып. Уьчюнчюсюне гелдим деген, гелген заманда ону да гёрдюм деген. О асгьаба айта: «Бизин арабызда ончакъы да бек сююв бар эди деген, мугьаббатлы, бир-биревге гьюрмат бар эди деген. Арада бир стакан сув къалды деген орталыкъда, амма деген уьчюсю де жан берди деген, бир-бирин гьюрматлай туруп, бир-бирин абурлай туруп». Шо сувну да салып орталыкъгъа йыладым деген, Аллагьгъа айтдым деген: «Есим Аллагь, нече де бек де бир-биревге сен арабызгъа татывлукъ берген эдинг, магъа да бер шолагъа берген йимик сюювюнг», — деп айтып, сувну да салып йыладым деген шо асгьаба айта, къардашлар. Аявлу дин мусулман къардашларым, бизге де бугюн герти ёлдашлар, ювукъ къардашларыбыз етишмей, къардашлар. Айгъайыкъ, тюзлейик, намазыбызгъа къарайыкъ, динибизге къарайыкъ, амалыбызгъа къарайыкъ, боюбузгъа къарайыкъ, союбузгъа къарайыкъ. Бир-биревню сюейик Аллагь учун. Я Аллагь, Аллагь сизин де, бизин де Аллагь юреклерибизге Аллагьны сюювюн салсын да, я Аллагь. Герти къурдашлардан этсин, я Аллагь. Къайда болсакъ да Аллагьны сюегенлерден этейик. Биринчи ёл, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны сюеген ёлларына айланмакъ Аллагь насип этсин. Асгьабаланы сюювюн салсын, я Аллагь. Бизин юреклерибизде Аллагь ачсын, я Аллагь. Оьзюбюз сююп, мен Аллагьны алдында токътайман, Есим Аллагь, Аллагьу акбар деп, сен сююнюп токътайгъанлардан болур, я Аллагь, къардашларым, бар да. Я Аллагь, шолай намазлар къылмагъа, шолай къыла туруп тюзленип гетмеге барыбызгъа да Аллагь насип этсин. Аллагь гечсин сизден де, бизден де, гечип къоюгъуз мени де, Аллагь, мени де. Ассаламу алайкум. Аллагь рази болсун Алигьажиге. Гьали бизин шулай гелме де гелип, сыйлама сыйлап, гьали насигьатына. Аллагь, Алигьажи айтагъан кюйде, бусурман бусурмангъа гьакъына буюруп, Аллагь биллагь учун бир-бирибизни сюегенлерден болма Аллагь барыбызгъа насип этсин, я Аллагь. Шу Алигьажи айтгъан ваъза-насигьатлардан пайда алмагъа, башлатмагъа сонг барыбызгъа да Аллагь насип этсин, я Аллагь. Кёп сав бол, Алигьажи. Шулай сизин уланлар баргъа биз де оьктембиз. Аллагьу Таала бар этсин бу сизин гьар заманда да, я Аллагь. Аллагь савлукъ берсин. Къардашлар, дагъы да айтмагъа сюеген затым бар. Гетген жума вакиллени токътатмагъа токътатып, бир тюрлю-тюрлю масъалалар бере, шунда межитни, КамАЗ болуп, башгъа оьзге масъалалар болуп. Шонда масъалалар арасында бир къарар болду арабызда, къардашлар. Гьали КамАЗны да алдыкъ, бир гесек алдыкъ, сиз барыгъыз да эшитген кюйде, сизге ачыкъ этип билдирме билдирдим, халкъ алдына чыкъмагъа чыгъып. Сонг шу мадрасагъа затгъа жыйылгъан бираз акъчалар, затлар бар эди, шону КамАЗ алайыкъ деп айтып, КамАЗ да алынды дагъы, ону уьстюнде борч да бар дагъы да, къардашлар, борч шу бир къаратып, Аллагь буюрса, бир амал болур. Гьали зарплаталагъа, межит болуп яда мадраса болуп, зарплаталагъа бираз акъча да етишмей тура, къардашлар. Болагъанлар бу жума, булар гьали бу сагьат къыйынына гьазир тюгюл деп айтабыз да, яда гелеген жума. Гьар ким оьзюню юртуну ягъында нечик кёмек этип бола буса да, кёмек этсегиз, Аллагь буюрса, Аллагьны разилиги болур. Бу межитлер деп айтагъан зат, къардашлар, жума межит болсун, авул межитлер болсун, жамаат сакъламагъа да борчлу бола. Биз бойнубузда болгъандан сонг, барыбыз да бир болуп шу межитлени, динни гьайын этсек, иншаллагь, Аллагьны алдына баргъан заманда бетибиз ярыкъ болажакъ, къардашлар. Аллагь буюрса, шу тюпде шу ящикге жаярсыз, шонда къарап, артда сонг зарплаталар да ала, тийишли адамгъа берербиз. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Салату жаназа, жаназа намаз къылажакъбыз, Аллагь буюрса. Акайны къызы Зайнапгъа, эрпелили Акайны уланы Гьамзатгъа, Гьамзат гьажиге, иншаллагь, жаназа намаз къылажакъбыз.